My brethren, sorry, sorry, my sister, please, no vex. As I stood there, I just look at you people. The gospel I come to preach to you, my sister. I know say this boy wey you and am dey follow enter. I just want to talk to you for 1 minute. Me? Yes, my sister. Sir. I know say this man wey two of una dey enter this hotel together, he never marry you. Una no be husband and wife. My sister, have you asked yourself the question? Excuse me. You're embarrassing me. My sister, no be excuse you. Na so you go perish before you know. You don ask yourself, do you know whether this man is a cultist? It will do you well to shut up right now. My brother, calm down. Look at the hair of person wey you dey follow. What if he's a ritualist? What if he's a cultist? What if he's a killer, a rapist? What if they go cut your throat, cut your body, scatter your head? Shey your family know say you dey hotel with this man? What if he kill you? My sister, think about your life before you perish. Sit down, thy power. That's just the good news I wan give you. Ma wait for my church members. We praise you, Lord. Any? What if he rape you? If it be cultist, if it be rapist, if it be ritualist, money ritualist, Yahoo, my brother, my brother, I'm not a normal man of God. If you try anything, you go perish. My brother, if you no leave my church, you go perish. I'm not a normal man of God. I sit down the power.